Þetta er að ykkur liti byggt á eigin lífi, er það ekki? Nei, þetta er bara skáldskapur. Já. Hvernig hefur það annars? Er eitthvað ángraðið? Nei. Saga. Já. Hefur eitthvað svipað þessu gest áður? Ég vil bara ekki týna stráknum mínum. Það rífur ekki með þér. Með út að jafna þig. Er ekki vissar að... Að hvað? Við verðum að vera vissum og getum voru ábyrð á hann. Ég verð að geta komið í veg fyrir að þetta gerist aftur. Þú getur það ekki. Þrökkur. Ég man ekki af hverju ég skildi við manninn. Þessi sjúklega paranóið er að gera með brjála. Bara myndir hafa glugga loka. Hættu þessu. Saga mín, ég gerði kjötsúpu. Þú jafnaði fljótt eftir hana. Þú mátt helst ekki fara heima. Þú getur bara vilst eða týnst og ekki ratað heim aftur. Kannski er ég bara orðin eitthvað skrítið. Takk fyrir síðast. Síðast? Já, þau komast að því hvað ég man lítið. Ég mun þau enn síður treysta mér fyrir honum. Öll lætin, öskrin. Kannski eitthvað sem þú vilt ekki muna. Viltu ekki frekar hafa ágjör því sem er að gerast í dag heldur en einhverju sem er löngu liðið?